ari kubera ubusaza ngo asubire ku ishuri cyo bambwiye kwimesha wapi oyibwa n'ubusaza abantu b'abasaza bagomba ko dukora ibintu byabo bya kera bazaba nambwira ko bazana kunderetse ubu twe tugomba kuja mu bintu by'abantu baba VIP abantu batagaze ibintu biharawe nk'abari Cross nk'aba 50 Cent Tupac mama we nk'aba Kiroso wamandefu muganga ari akantu wambeshe ko kadakunze amase ntadakwe mani birakunda bijya amase ya birakunda wewe upfa kuba gusa ugakubise seke gusa ucutangura kuba ari Kiroso ndavuga ene pesi mandefu ya oya ntabwo no bishobora ntarafuta tubanze tubanjuke banjuka ntabaye lili way mu mwanya muto oya wowe ari Kiroso bari Kiroso oya wabira gusa ubari Kiroso cyangwa 50 Cent okay chamba 50 Cent je nanje ntabaye Diamond Bakisi Brown cyangwa Tupac ya ajendi cyagurira mba Tupac yamana ndakaza n'ipiti je rero akabona grand frère kara turamenece ko ona wenye mbaka nyimba utakaguza amahe ugira ngo nico kimwe naka aka ngenda rirore kepeti icyo jisho ryawe rero asha biraza gusarisha uraribona asha baba we rero nisore kanda kurindira umanzi uheze mu mwanya papa ugweza kugura umuduga bafise kugura umuduga wewe ndizina kana mwega mse mutya kugura umuduga na ibyo bintu by'abasaza ngo tuzambara impunzu ngo tuzikwiza pocket byo ngapangwa kaka kuma banki menshi yo niga nzorogwa napfuye nzorogwa kunywa uraba ukuntu tutangura gufonda imiziki ubunyene mu kanwa kawe nana nkuko nazi icyongereza kichaki kiva mu rurimi gusa rero ntugume wijajara ahasi kwa nyoko ubure kutaturaraba hirya no hino kubitisha akadico hirya no hino ndikwere gusa aka kantu nubwo bakanka mbona atari bikaka banze ndindire mase nturaheta none wari yubika iminota ingahe inge nyumvudu mara mechi mechi imechi ni ikibiriti none kazura vuga ikibiriti bari Kiroso bavuga ati nipe speech kibiriti ya wana ukavuga ngo imechi ni bimwe biba ku bakobwa wowe mbutsikiro ni imisi biranagoye cyane enyo cyangwa ntiwarobece neza uzikona reda ime aha nicaye aha ndakugwa n'amakungu Tiago vipi vipi papa kumbe karatezi ti ya muzungu bana reka kudenera ni muzungu na muri Afrika asigari abazungu South Africa iyo ngengiri kirakwemera ikubita ikofi ngaro ikubita ahantu komero kari budongo basize ikaro Kanyegeri
Obama. Bibi, grande. Obama. Berenaper. Rick Ross. Rick Ross akaambia dukolani ndili. Ole vile ndapleo. Visamenya inza wazite koja. Umveje wachachongereza keep our prison fragment chongereza cha Obama. Wameze mganga bwije Na mahera meshi. Erambo agomba nere musire ndakwebye. Wapi kweli? Akandi kali seriwa. Wewe. Yeah. No, twashyize muri Amerika jya. Twashyize muri Amerika jya. Akakonje. Acha jengo mbanuridi. Mama yangu ngombanuridi. Mere vipi? Pare nukamene. Dekora. Nibiki. Nukamene. Korako na. Wihaguruka. Imagukano. Nabagira pare nukamene. Ibi muri kumara murabizi mwebwe. Mere kijumu. Kijumu. Kijaye. Murabizi mwebwe. Mere ko kidaye. Nigi. Haguruka. Mugashira mwese. Mere rabanukamene. Kumenya umutwe. Urabyumva? Nigiye umuntu cyamaje mbere. Haguruka nawe. Yarose. Maze ariko umengano ki? We. Chekizo kumengani buje. Ibi. Urundi rumagiro rihe. Ingi. Munioneo. Ini mechi. Pare nukame. Tugende mwese gukomina. Nyarose. Umbisi ugiye kutugurira kandi. Tembere tuje kumina. Ubutongo tikande. Tikande mukayanje Musanga kuri Nyabarongo. radisibije. Tembere. Avenjimbe. Our professor and the Ferraba made it to Ziba. Asi wangu. Azigairasa. Nini. Ducha. Bobo Maria Pue. Azigairasa. Mijira. Hey, Ciao. Comprare si freschi. Let's go get them. Where are you go? Wesh. Ziba ningoga. Wait. Wesh. Hat. Anyone. Ichara ngumi hamba. Stefani. Chapuna letwa kitene. Tani mukashonye. Temba nariho. Wajapu. General. Kapitani. Apanda moti. Nukumenga mukashonye. Tuna kitene. Mukashonye kuvango komengo. Gapa.
none twe twagizene ko bariko badohora ubusa ndazi bapande abazi ko kubera agakuku ndakwishinga ngubu nagizene cyangwa wasanga ari umusheki wawe watse kwikuza nkubiyo niyumvira mere nkaca kwigira nkareka ko kwishinga we bamfashe kubera umusheki nagura ayo maso shanze nagura ayo maso nuko yiri ndiko ndayasura umusheki w'abantu Marubise uri sawa mukanya muraja mu mpimba mukanya muraja mu mpimba mwabyumvise mutaruzana badufatanye urumogi kandi ndavyibutse n'urumogi niyegeranye none siwe cyose wamenyeze ngo ushaka kuba nkari ikirere ryamureke gukankama mu Burundi bagufatanye urumogi iryamire none kugenda rumwe ndabigi ryama none ni wagumukankama nta kamaro bifise tuva tuja mu mpimba ko kwerayo biravye n'igiti kiyo janda mbere reka mbe ndahamenye ureke kurira none bikora none acha basura gusohoka byo ntibirimo badufatanye urumogi abazi we manira dukunda ibyo tupana mugasho agira dukunda none we wabuze umuntu uramenyere wiryamire numva njonje ngobiye nomvira mere nkaje kwiyigira nari kubambaye ngo turiko twigana bari kirone numva shonje ushonje aha ni kwa sona yo kuza gusondera aha ni kwa sona yo nanaje sitsi wabigize none ni wagumungangamira utakungukiki gungukiki amenyere uyo kirema wawe tunanifi ipfa ndagufasha go ndakwica ahubwo icyo kintu uvuze nicyo reka twicane tekanya kwica sivyo nawe ucunyica hama ni wanyica nanda kwica gute tangura jewe nyine ranzusenge nyica mfete nama nasenze kandi warugwa mbunyica utakiri yo nibwo buganza mufise none si uvuze ntangure ndakwica nibwo buganza ufise ugomba kunyica sivyo ugomba kunyica yewe ugomba ku mutima wawe ugenda nifuye nk'iyo uvuze ndakwica wivireho hanyuma rero niwanyica nari kukwica gute ndakubonye nta bugenzi bwawe ubu wihende gusa uryame nabi umukondora zose ndawuhora we shefu mbwirira mama ko mwampuze ni muyomba wawe aja kubwira nyoko nimuraryama turaryamye shefu genda mumumbwirire umudugu uraje kubatora mu kanya none katari ifite dukeneye ati hapo kende